Onek din ni pore ang tini Facebook live phaikha. Norok jotono 12.5 lokho Tiprasa rok ba Tipra dopha rok norok jotono sai mano. Chini election 6 tarik April 2021. O election jotono chwng kaham kwrwng khaiwi, walaiya, toklaiya, bulaiya khlaiwi, khoroksa chwng khoroksano nasilaiyawi, jotono jani jani muchungma jora twi, jeno sabno hamjak, bonono vote rwna, vote rwthwng. Tamni hwnkha hwnkhe chwng walai sulai khlaiwi, toklai khlaiwi, vote rok omtwi khlaimani chini bagwi hamya. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe vote jesa phano phaithwng, tamo khe chini dopha mwthangjak nangnai, chini jati mwthangjak nangnai. Ang kok sana muchung khe mo se takhuk tei bukhuk song. Chwng tabuk chini CPM hwnai, erpore nini Congress hinthwng, nini BJP hinthwng, nini IPFT hinthwng, erpore nini Tipra Motha hinthwng, INPT, TPF, jotono chwng Tiprasa, chwng Tiprasa thansa, omo se kok. Hinkhe jotono jani jani ideology bai, jotono jani jani samung khlaio, khlaithwng, khlailaidi, kuno objection kwrwi. Tamoni bagwi hinkha hinkhe bulai, toklai, walai, sulai ta wnglaidi hai se takhuk tei bukhuk song. Boni bagwino ang sana muchungo, chwngno 70 bosor wngkha, chwng politics bai, hai khe ba chwng vote bai chwng thwngjakmani. Chwng vote rwlaio, hinkhe MLA, montri, MDC swnamlaio. Phiyaba ang khwna 6 tarik April 2021, ang norokno kaisa message rwna muchungo. Tabuk norok, norok kami amchaini wngwi jotono MDC khoroksa khoroksa pai thangnai. Hai phano norok sabno rohorkha hinkhe, sabno norok rohorkha hinkhe, norok chano MDC khlaiwi, sabo MDC khlaiwi nini Tipra dophani bagwi samung khlainai, sabo nini Tiprasani bagwi kok sanai, sabo nini hani bagwi kok sa, sabo nini jati bagwi samung tangwi tong, amtwi hai borokno no vote rwi MDC swnam rohordi. Jekunu party ni borok phano wngthwng. Je borok nini a elakani bagwi MDC bo kok sanai borok, amtwi hai borokno norok chongwi rohordi. Jekunu party ni borok phano wngthwng. Hinkhe tei kaisa naidi, chwng hamjakmani, hamjakma kaisa kotor se. Tabuk hamjakma kwrwi hwnkha hinkhe kunu phano kwrwi. Bu tok khlaiwi hamjagwi manglak. Hinkhe Bukhri Debbarma, tamo jeno hamjak. Takhuk tei bukhuk song, hwnkha hinkhe norokno ang samanmo se. Kaisa khoroksa example, khoroksa bwrwi hamjakya. Abono nwng bu bui tok togwi nwng ano mas ma hamjaknai, mas ma hamjaknai hwnkhe bono hada hamjakna ba? Kokhuno hamjakya, totra o gwdna o dakbok phano bo hamjak glak. Tamokhe bini bwkha se phaiya hamjaknani bagwi, boni bagwi se. Abagwi dil kaise churata hai ma kha diba? Bwkhano bahai khok ba? Jokhon khoroksa tei khoroksa chwla bai bwrwi phano wngthwng, o bwrwi jokhon hamjago o chwlano, aphuru se bo bwkha rwo, biya hamjakmano rang bai pai manglak, hamjakmano bu tok khe pai manglak, hamjakmano sikri bai pai maya. Hamjakmano hamjakma bai se ma painai. Mo tei kheno chwng hamjakma bai hamjakma ma pailainai. Hinkhe sara chini 12 lokho Tiprasa rok chwng hamjakma rwui se ma tongnai. Chwng jotono salaio, chwng Tiprasa rok chwng thansa, chwng Tiprasa rok dopha rok thansa wngwi chwng dophani samung khai nangnai, chwng Tiprasa rok Tiprasa hamjakma, ang khe sao, chwng Tiprasa rok hasa hamjak laiya kho, chwng party no se hamjak laio, chwng jati no se hasa hamjak laiya kho, chwng party no hamjak tong hwnkhe le bahai khe wngnai? 70 bosoro chwng party hamjagwi no chwng mohai wngwi phaio, abagwi no chwng party no se chwng torjak kha, party ta torjak di. Hano kubui kubui hamjak kha hwnkhe swkang nini Tiprasa no se ma hamjaknai, nini takhuk no se ma hamjaknai, nini dara, nini phayung, tak CPM khainai nini dara tongmano, nini BJP khainai nini takhuk tongmano, nini Congress khainai nini bukhukjwk tongmano, nini IPFT khainai nini kaka song tongmano, nini Tipra Motha khainai bo nini phayung song tongmano, nini TPF khainai bo nini bachwi dara song tongmano, kumui song tongmano, hwnkhe joto se chwng ma hamjak lainai. Phiya o hamjakmano chwng divide khlaiwi chwngno sikri sokro khlaiwi, chwngno hamjakmano, chini no divide khlaiwi kunu manglak. Abo bagwi takhuk tei bukhuk song, norok jotono 6 tarik April maso bulaiya toklaiya khlaiwi je wngmani wngwi thangkha, bwskango chwng bahai khe chwng bulaiya toklaiya khlaiwi thansa khlaiwi tini ha dophano chwng mwthangwi manai, tini bongsono chwng bahai khe mwthang manai, obo se uansuk-laina. Tamo hwnkha hwnkhe chwng party no torjagwi chwng hano hamjakya wngkha hwnkhe bahai khe wngnai. Abagwi hano hamjakdi, party no ta torjakdi, party to tini tongnai khwna kwrwi. Tini sorkar, jekunu sorkar chathwng, haiphano chwng hamjaklai se ma tongnai. Bobo nini phayung se, bobo nini dara se. Hinkhe chwng khoroksa tei khoroksa hamjakhe bahai khe wngnai ba? Tei kaisa, chwng 70 bosor, nini tamo hwnai, chwng tamo hwnai, chini mani odhikar, chini manthai, chini sokthai, amo rok ya. Chwng puila ma nangnai, chini borok dopha, Tipra dophano chwng bahai khe o ha-o kusung kusung khlai chwng kwlangwi thang manai. Boni bagwi se chwng ma nahalainai. Hinkhe norok tabuk romdi, example, chwng bulai toklai walai sulai khlaiwi chwng tamo mankha? Agio chwngno tamo khai National Party rok, National Party jara minded tongnai rok, National Party, Jatiya Party, CPM, Congress, BJP tamo khai, Riyang, Debbarma, Jamatia, Tripuri, Koloi, Halam, Mog, Chakma, amtwui khe chwng 19 ta jatino divide, mane divide khlaiwi chwngno tamo khlai tong, chwngno swkagwi tongo. 70 bosor wngkha. Tei kaisa tamo party no torjagwi chwng romdi, BJP rok party no torjagwi tamo khaikha, IPFT no borokno bukha. Erpore nini IPFT ni borok party no torjagwi tamo Tipra Mothano bukha. Erpore nini CPM rok party torjagwi nini IPFT no bukha. Example o. Tar mane chwng dophano hamjakya kho, party no hamjagwi tongo. Norok nukha, buini dopharok, wanjwi dopharok tini borok party no torjagwi borok bulai toklai wngmani. Chwng hai khe wngya borok. Phiya ba chini khe belai tongmung sitra wngkha bulai toklai wngmani. Ang khe hino, je borok jesa phano hamjak thung, borokno vote rwthung. Hai se, oro bulai toklai nangya bwle. Je borok paithanai bobo hani bagwi samung khainai. Jonogon public rai khainai bwle oro ba. Tei tamo bulai toklai nang ba. Je public hamjaknai, nini election prochar khaithai khaidi, je election prochar khaithwng, tamo hwnkha hwnkhe bulai toklai le chaya. Amo ang idaning bo ang koina muchungo, nok hok rok soklai sulai ta kha manai ba, aboni phayung se tabuk tei khoroksa khoroksa gari swbai laio, toklai bulai sulo, ta mankha, mane party kotor, rang hamjak baio hai se, rang ta hamjak di, party no ta hamjak di, ha dopha jati no se hamjak di, chwng hai khe se ma tonglainai, ani bagwi se ang koio. Tei phainai bwskangni 6 tarik April maso norok sabono hamjak, o elakani sabo norokno samung khaimanai, sabo norokno ha kiphil twi phaimanai, sabo norokni jatini bagwi samung khlaimanai, norok bonono vote ridi takhuk tei bukhuk song. Tamo hwnkha hwnkhe party no naisigwi vote ta ridi, o elakani nini borok sabo bo nini samung khlainai, sabo bagwi nini ha twi phainai, omtwi borokno se vote ridi. Hinkhe paithakni message mono chwngno, sat jona khoroksa bupha belai uansuk uanakha. Khoroksa bupha belai uanakha, tamo uanakha, bini sat jona bwsla tongo, sat jona bwsla tongo. Borok khoroksa tei khoroksa tei khoroksa borok kwthalaiya. Borok khoroksa tei khoroksa kwthalai tamo khaikha, hinkhe tamo kha buini dophani borok ba alkani nukhungni borok rok tamo khaikha, o bwta buphayung borok tei kwthai tongmano khoroksa khoroksano rang rwui ba use khaiwi bini side o twlangwi bwta buphayungkhe walai tono. Omtwi hinkhe bupha uanajakha salsa borok omtwi khe kwthaiya tongkha hinkhe bo thwimani yagulo o borok oroi poroi wngwi thanai borok, divide wngwi thanai borok, kwma sinai hinwi uansugwi tamo khaikha bini bupha sat jona bwslano horo thutwi thutwi uansugwi paiya, hor thwi muktwi paiya, tamo khe bono kwtharnai, o sat jona bwslano bahai kwtharnai buini chukli bai mang. Hinkhe paithago tamo wngkha bini bwsla, bupha sat jona bwslano ringwi naharwi jotoni yagono wa bamboo, wa kongsa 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 rwui rwkha. Sat jona bwslano saka, tabuk o wano swbai di hinwi. Hinkhe sat jona bwslarok wa kongsa kongsa mane swbai khibikha. Aboni yagulo bupha teisa satta wano thumsa khlaiwi khoroksa khoroksa yaphir phiyokha hinwi swbai di hinwi. Amrok khe khoroksa phano bini bwsla sat jona rok swbai manliya. Hinkhe swbai manliya tamo kha, aphuru bupha saka, norok motai khe satta wa kwthama hai kheno norok sat jona sajla kwthai tongkha hinkhe buini dophani borok rok ba buini nukhungni borok rok norokno kebo paiya, norokno kebo paiya. Mane Omtai kheno chini 12.5 lokho Tiprasa rok, nwng party jesa party phano khai tongthung, jodi chwng thansa wngkha hwnkhe, chwngno kebo paiglak. Boni bagwi se norokno ang sao, boni bagwi se norokno sao, boni bagwi se norokno sana muchungo takhuk tei bukhuk song. O satjon bwsla kwtham hai kheno chwng 12.5 Tipra dophani joto bongso, 19 ta jati chwng thansa, 12 lokho chwng thansa wngkha hwnkhe chwngno kebo paiglak. Wngwi mano buini dophani bororok, borok kwbang hai phano chwngno kebo paiglak. Example, Bru Reang resettlement khaina thangphuru nini BJP, nini Bubagra, erpore IPFT, nini joto party no thangkha ah jaga o. Thansa wngkha na le abo, hinkhe solution phaikha na bole. Mote kheno thansa wngkha hwnkhe, chwng united wngkha hwnkhe, chwng chini ha chini sason khlai manai, chini odhikar chwng manthai manai. Omo se. Hinkhe jodi se chwng thansa je khlai maya wngkha hwnkhe, divide wng tongkha hwnkhe, 70 bosor chwng de thwngjakma hai kheno chwng kwmai thangsinai. Boni bagwi no please kindly joto bulai tolai wngyawi chwng hamjakma bai khe chwng tonglaiyano, hamjakma se kotor, hamjakma kebo pai manglak, hamjakma se chwng bwskang agoklaiyano takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi no norok 6 tarik April maso norokni hamjakmani borokno vote rwui norok MDC swnam rohordi, jate chini ha chwng kiphil mana wngthung. Abo bagwi no jotono kaham kwrwng tongbaidi, walai sulai tangdi, manang koimung, sat jona bwsla kwtham hai kheno norokbo kwthalai ma tongnai, chwng joto kwthalaiyano, kwthalai khe se chwng chini chwng kwrak wngnai, mojbut wngnai chini yak. Chwng kwrak wngnai, aswkno norokno ang message khaina muchungo. Tinini salo ang belai uansukha, belai kuthuk wngkha, ang oni din Facebook live phaiya. Ani message mo nungnai norokni thani jotono norok kaham kwrwng tongbaidi. Phung aisiri 6ta thangwi kaham khe norok vote rwlaidi, walai sulai tanglaidi. Bahai khe chwng kaisa se uansuk thailaio. Nini tamo IPFT, tamo Tipra Motha, tamo TPF, nini tamo INPT hin jotono kaisa se uansukdi, chini Tipra dopha 12 lokhono chwng mwthangwi kwlangna nangnai. Omo se chini naharmung, phiyaba party no ta torjakdi. Naharmungno se torwi chwng bahai khe chini dophano chwng satok pitok, mokol muktwi hunani, eba chini borok rom bwtharjakmani, romphrejakmani, butok khlaijakmani, buini dopha bai bagwi phiyok manai. Tei sana muchungo, nini takhuk tei takhuk bulaiwi ta mankha, kunu maya. Challenge khaidi, je borok nini hao phai se, tini nini aro chai tongphaikha, nwng tongphaikha, borokno khe nwng bulai, borok khe nwng bulai maya, nijini takhuk bai, nijini bongso bai khe nwng, nini thwi kwrwng khe nwng bulai mano, borok bai khe nwng bulai maya. Tar mane tamba, nok khe tokla, phatar khe tokma, omthai da, omthai tangdi, abo khe sabo, nogo bo tokla tongdi, phatar bo tokla tongdi, chwng thansa hwnkhe nogo bo tokla wngnai, chwng phatar bo tokla wngnai. Abo khe no thansa must be important. Ani joto Tipra dopharok. Abo khe uansuk sidi, jora phaikha chwng. Bulai tongdi, jesa party phano khaidi, ani kunu bedal kwrwi, tamo hwnkhe chwng kaisa uansukdi, chini hano chwng bahai khe chini manai nang, chini odhikar no chwng bahai khe twi phaina nangnai, abo se uansukdi, thansa hwnkhe chwng everything khlai manai, thansa kwrwi hwnkhe chwng joto khlai manglak. Aswk wngthung, jotono hambai, khulumbaikha.